Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ June laˬ heh pa 24 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 7 te leh 9. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ 7 te leh 9. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ to htaꞈ leuˉ leh maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ htaꞈ aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ chi lehˬ, Saˍtanˍ ve tcuh yaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ leuˉ leh maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ, ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ chi htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo g'a cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aw lo g'aˇ uiˍ la ve, teˇ pawˆ htaˇ heh puiˉ hk'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hkeh chehˇ taˍ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ lehˬ heh puiˉ hk'aw to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve chi a htoꞈ ma le k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ g'aˇ hpfuh k'aˍ kuˬ hkawˇ g'a kaˇ k'o, yawˇ chehˇ maˇ g'a ceˇ, yawˇ kawˆ jaˇ ve. G'aˇ hpfuh k'aˍ kuˬ hkawˇ g'a kaˇ k'o, yawˇ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi hpehꞈ bawˬ jaˇ. Hk'e te hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve ceˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ ve jawˇmawˇ te tcuh laˇ ve tiˉ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ hpfuh k'aˍ lonˉ kuˬ laˇ k'o, ngaˬ kawˆ jaˇ k'oˆ ma, nyi ma pawˆ jaˇ, nyi ma veˆ jaˇ. Chi ve htaꞈ a ciˉ gu laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve ceˇ, Laˇ caˬ shiˉ-oˬ, nawˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ lonˉ hpehꞈ tcuh ve, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ hk'oˆ jawˇmawˇ te tcuh ve, nawˬ htaꞈ piˇ-a ve awˬ bon maˇ jaˇ-oˬ, lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ leh maˇ gu laˇ ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ lonˉ chi kaꞈ nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ. K'awꞈ la leh k'awꞈ la chehˇ teˇ taw, haw paˍ lonˉ teˇ hkeh laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haw paˍ lonˉ g'a mawˬ leh k'oˆ piˇ, Haw paˍ lonˉ, nawˬ tiˉ k'o leh awˬ to kaꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ lehˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ hehˉ neˬ, nawˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ uiˍ ve tiˉ yoˬ hehˉ neˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, haw lonˉ k'oˆ ve, Maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. A htoꞈ ma le nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ? Ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ puiˉ-aˬ kawˆ jaˇ ve, puiˉ teˇ ceuˬ laˬ leh chi ngaˬ ve naˍ hk'awˇ hk'aw awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh awˬ u keu-a laˇ k'o maˇ k'oˆ, naˍ paw awˬ hk'aw lo loꞈ la leh naˍ paw awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh awˬ u keu-a laˇ k'o, ngaˬ chehˇ haˍ jaˇ pa taw naˍ maˇ g'a loꞈ la tuˬ naˍ paw hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a hpeˇ chehˇ ve hk'e le, naˍ hk'awˇ kaꞈ naˇ naˇ g'a te loˆ-a ve, puiˉ teˇ ceuˬ ngaˬ kawˆ jaˇ tehꞈ haw lonˉ chi awˬ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laˇ caˬ shiˉ lonˉ chi awˬ g'uiˬ-aˬ g'uiˬ yawˬ jaˇ ceˇ. Yawˇ haw paˍ lonˉ chi hui hui ve awˬ puiˉ hk'e chi hk'e ve awˬ k'oˆ kuiˬ aˉ cawˬ ve kaꞈ, puiˉ-aˬ k'o kawˆ jaˇ ve law k'oˆ chehˇ teˇ hkui meh puiˉ teˇ hkeh vuiˇ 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 te leh haw paˍ lonˉ paˇ awˬ laˬ ve leh haw paˍ lonˉ chi naˍ paw kaꞈ hpeˇ leh naˍ hk'awˇ kaꞈ leh feu shiˍ leh, oˇ piˇ te g'uiˇ hpaw-e ve g'a mawˬ htaˇ, g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ g'aˇ hpfuh k'aˍ kuˬ laˇ k'o kawˆ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve kaꞈ, oˇ ngaˬ tiˉ maˇ heˆ law, haw lonˉ kaꞈ puiˉ-aˬ kawˆ ve law k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ i kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ g'a. Teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ-a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve teˇ law law cawˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ te leh nyi-a k'o, taˍ uiˍ jaˇ dawˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ uiˍ maˇ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ naˍ kuiˬ teˇ maˬ maˬ lehˬ cawˬ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ biˇ lawꞈ maˇ g'a. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o, k'ai ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve Saˍtanˍ ve aˉ chuˇ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ lawˬ hkawˇ ve kaꞈ, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ yuˬ baˬ laˇ. Chi pa taw ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ ngaˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh, awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ chi a htoꞈ ma le. Yawˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ daꞈ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo naˬ hpeuˆ ve cawˬ ve, maˇ heˆ k'o yawˇ awˬ hk'aw lo hpawnˬ hpeuˆ puiˉ ve cawˬ ve, maˇ heˆ k'o yawˇ mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve naˉ, Daˍmaˍsehˆ venˇ yaꞈ k'aw hk'aw lo k'ai htaˇ yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw awˬ g'euˆ leuˉ loꞈ la ve teˇ nyi a taˍ leh mehˆ shiˍ hk'a leh maˇ daꞈ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ ceuˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon kanˉ hk'aˬ ma te g'a kaꞈ te g'a, yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ laˇ k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ lawꞈ ve teˇ maˇ heˆ lawˬ le. Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve yawˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a leuˆ yuˬ leh iˉ kaˆ htoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ haˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ, a pehˉ meuˇ hko te ve awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ leh k'u peu te zaꞈ ve le. Chi pa taw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hkeu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ g'awˬ k'o g'a mawˬ ve. K'o Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ leh zaꞈ ve k'oˆ nyiˇ te zaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˉ jaw ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ ngaˬ ve awˬ nyi ma yoˬ k'oˆ leh yawˇ g'a ponˬ tuˬ heˍ taˉ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ, G'uiˬsha yaˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw awˬ miˇ ma e teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh, yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ la tcuh htaˇ, k'awꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ hpehꞈ ve Yaˍkoˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh g'a taˍ ve htawˇ, yawˇ kaꞈ awˬ pa heˍ taˉ ve chaw, chaw heˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ taˉ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve Moˉseˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, yawˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ tiˇ pehˍ ve chi htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ haˉ leh, g'a hpaw toˇ e ve k'o, Eˇjiˇtuꞈ hawˉ yehˬ hk'aw te leh, oˇ Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo g'a hpaw k'ai ve k'o, maˇ haꞈ haˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yawˇ kaꞈ chaw kaꞈ tiˇ pehˍ taˉ jaw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. K'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Daˍviˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ htawˇ, shu miˇ ma haˉ chaw te leh shu ve awˬ hpawˇ aꞈ suh tuˬ te taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te g'a ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ to yoˬ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve bon kawˇ Saˍteˍhpanˍ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi daꞈ jaˇ biˇ jaˇ leh maˇ heˆ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ e kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ daꞈ tuˬ nyi sha tuˬ awˬ pon awˬ hkiˉ hk'a leh shawˍ leh le, naˍ hk'awˇ a taˍ leh meuˇ guiˬ a taˍ leh mehˆ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ nyi sha tuˬ awˬ hkiˉ shawˍ ve hk'a shuˍ, mawˬ a maˇ hpehꞈ ve g'a beh faˉ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'aˇ e kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi ve a ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hk'e k'o, ngaˇ caꞈ paˍ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, k'o Maꞈhtehˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Roˉmaꞈ chaw hawˉ lo kanˉ te ve a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh shu ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ ca te ve hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yoˇneˍ nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ a shu yawˇ ve maˇ daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ teh taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo lehˬ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ laꞈ naw juˇ aˍ leh venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ, g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pawˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ceh juˇ a k'o, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai maˇ g'a. 1996 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, 96 hk'awꞈ, 97 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ saˍ laꞈ taˍ te geh ve awˬ yanˇ, shu ngaˬ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh deˇ laˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn kaꞈ 24 ceuˬ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ ve liꞈ teˇ chi taˇ maˇ awˍ ve awˬ lawn, Kaˇlaˇ hpu liꞈ cuˇ yehˬ awˬ g'a henˇ maˇ henˇ k'awꞈ maˇ henˇ ve awˬ lawn, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ maˇ shiˍ ve awˬ yaw hkawˇ lehˬ hkawˇ yehˬ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve awˬ lawn, liꞈ htaˇ po maˇ hteˆ puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ tanˬ leh, liꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ puiˉ ve awˬ lawn, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ 24 maˬ hk'a gaˬ bvuhꞈ leh venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve maˇ, ngaˬ maˇ puiˉ ve, ngaˬ maˇ shiˍ ve, ngaˬ maˇ cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Aˬ htoꞈ ma te g'a le, Hpiˇliˇmonˍ chi te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui yuˬ tu leh awˬ g'aˇ piˇ leh yehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ g'a chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ laꞈ naw juˇ leh oˇ ve htaꞈ k'ehˉ leh, k'ehˉ g'awehˆ leh uiˍ la tuˬ te ve hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˇ ve teˇ maˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e ve teˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ beh faˉ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ leh, yawˇ ve g'aˇ uiˍ kuiˬ yawˇ te puiˉ ve yawˇ te g'a ve te hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kanˉ te ve chi uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ. Venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ lawˬ lawꞈ, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ lawˬ lawꞈ daꞈ kehˬ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ shiˍ hk'a peu-eˬ puiˉ hk'a peu-eˬ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ daꞈ k'o kaꞈ teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'ehˉ g'awehˆ daꞈ leh, g'aˇ uiˍ kuiˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve hk'e le, g'aˇ uiˍ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ nyi mawˬ piˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, awˬ g'aˇ piˇ leh teˇ geh pawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ baˬ maˇ hpehꞈ. Yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e yawˇ htaꞈ te g'a ve hk'e te tcuh tuˬ loˍ ve, naˍ paw maˇ kaˇ ve tawˇ maˇ yaw g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ te g'a ve hk'e teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ te tcuh tuˬ loˍ ve, shawˍ baˬ fuiˍ baˬ piˇ-a k'o, chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Hkui sheh maˇ daꞈ, hkui sheh maˇ cawˬ ve chaw, laꞈ sheh maˇ cawˬ ve chaw, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ biˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi shawˍ baˬ fuiˍ baˬ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui te g'a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, kanˉ tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ fuiˍ baˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ laˇ-oˬ. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ kaꞈ suh-oˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ suh-oˬ, yawˇ ve awˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ awˬ ve suhˉ poˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ, Meˍfiˆboˍshehˆ tehꞈ k'oˆ ve, hkui sheh k'awꞈ-a ve hkui maˇ hk'eu yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ leh, oˇ ve htaꞈ ca kuˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve tiˉ k'o jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ-oˬ leh ngaˬ hui maˇ hkawˇ yehˇ k'o awˬ hk'aw leh cuˬ peꞈ hkoˆ cuˬ nguˇ maˇ maˇ caˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui zuhˇ geu g'a duˇ k'o, zuhˇ g'a duˇ k'o awˬ geu hk'a gaˬ duˇ baˬ k'oˆ ve naˉ, awˬ geu maˇ duˇ baˬ ve k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mehˍ g'a hk'a mehˍ te k'oˆ ve hk'e le. Meˍfiˆboˍshehˆ chi kaꞈ Daˍviˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Nawˬ pa ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh nawˬ pfuhˍ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ hk'e leh ngaˬ geh teˇ geh teˇ nyi le le ngaˬ g'a mui caˇ tuˬ ve k'oˆ ve a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ Daˍviˆ yawˇ awˬ to jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ yawˇ htaꞈ suh tuˬ te taˍ ve Sawˉluꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a mehˍ te cheˆ hpehꞈ ve yoˬ. Te hpehꞈ ve yoˬ. Te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkui k'awꞈ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ htaꞈ yawˇ oˇ hk'e maˇ te piˇ. Ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh mui caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ leh, yawˇ ve awˬ puˍ Sawˉluꞈ ve mawˇ teˇ mawˇ jeˬ miˬguiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi shawˍ baˬ fuiˍ baˬ piˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ htaꞈ te piˇ g'a ve hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ. Chi pa taw Meˍfiˆboˍshehˆ lehˬ, Lawˬdeˍbaˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh, hkui k'awꞈ leh, hkui k'awꞈ paˍ hpehꞈ leh g'a dawˇ haˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi hk'e cawˬ taˍ htawˇ, Daˍviˆ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve pa taw, jawˇmawˇ yaˇ paˍ hk'a shuˍ jawˇmawˇ geh g'a chehˇ leh g'a mui caˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ pa taw, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve gaˬ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ taˇ leuˉ. Chi pa taw, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chaw, g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw le, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ, shawˍ baˬ ve aꞈ kehˉ ga piˇ tuˬ laꞈ sheh chi peu piˇ-oˆ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi le. Yawˇ g'aˇ nuˇ jaˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ htaꞈ tcuhˍ piˇ ve aˉ chuˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te ve tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve bvuhꞈ piˇ ve liꞈ 13 k'oˆ hk'a gaˬ bvuhꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ te tawˆ la taˍ ve chi awˬ G'uiˬsha yehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi shu hawˉ g'a chehˇ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hawˉ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ hawˉ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, Suhˉ jehˬ ve liꞈ 6 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Miˇdiˍanˍ chaw teˇ hpaˍ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te luˬ piˇ ve, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ lawˬ k'oˆ, lawˬ k'oˍ haˉ k'oˍ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ hk'aw g'a ca hpaw vaꞈ ve, muiˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a shaw hpoˆ shaw hpoˆ a k'o, teˇ pawˆ teˇ shu laˬ leh shu henˇ yuˬ k'ai ve, shu te luˬ k'ai ve, chi hk'e ceh ceh kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Giˇdoˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve caˬ teˇ hpaˍ ca g'euꞈ leh hk'aw jawꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ Miˇdiˍanˍ chaw htaꞈ k'awꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon maꞈ moˍ shawˍ leh te tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Giˇdoˍ k'oˆ piˇ ve, Maˍnaˍsheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chaw i jaˇ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve kawˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Giˇdoˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, 32000 g'aˇ tawˆ la ve Miˇdiˍanˍ chaw ca bawˆ tuˬ ve, maˇ jaˇ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh k'oˆ htaˇ, maˇ k'ai gaˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh leh 22000 g'aˇ k'awꞈ e ve, 10000 g'aˇ cawˬ sheˍ maˇ jaˇ k'oˆ ve, iˉ kaˆ taw piˇ leh hpuiˇ hk'e le lehꞈ dawˬ boˆ dawˬ ve chaw ceh 300 g'aˇ ceh leuˆ leh Miˇdiˍanˍ chaw chehˇ kuiˬ lo ca bawˆ e ve htaˇ, G'uiˬsha leh Giˇdoˍ ve aˉ htaw, G'uiˬsha leh Giˇdoˍ ve awˬ g'aˇ k'oˆ leh, bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ Miˇdiˍanˍ chaw chi ma ma htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ kawˆ puiˉ jaˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, i jaˇ ve Giˇdoˍ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve Giˇdoˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha yawˇ yehˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, i jaˇ ve chaw hpehꞈ kaꞈ yawˇ yehˇ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ jaˇ ve chaw kaꞈ yawˇ yehˇ ve, lehˬ mehˆ maˇ mawˬ ve chaw kaꞈ yawˇ yehˇ ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw kaꞈ yawˇ yehˇ ve, hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ yehˇ g'a ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ nyi, chaw yaˇ ve g'aˇ uiˍ htaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ cuˇ. Yawˇ yehˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh yehˇ ve yoˬ. Pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ la k'o nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve g'aˇ i kuiˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i leh g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ k'o ngaˬ hui awˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui geh lo g'aˇ uiˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma te g'a le, aˬ htoꞈ ma te puiˉ le. Lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beh hoˆ teh taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ pawˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ teˇ geh ho te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ daꞈ, yaw daꞈ, beˇ daꞈ, k'ehˉ daꞈ, hk'aiˉ daꞈ, yaꞈ daꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve le. G'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ k'oˆ daꞈ. Yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ, yawˇ ve puiˉ ve shiˍ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pawˇ daꞈ leh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ te. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi mehˇ ve i ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi htaꞈ pa taw nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ, maˇ beˆ daꞈ, maˇ k'ehˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te k'ai a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ shi hawˉ lo teˇ yanˇ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, kanˉ hk'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ maˇ puiˉ maˇ na g'a maˇ ceuˬ ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ piˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'eun kaꞈ cawˬ ve hk'e, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'eun kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ ve awˬ hk'eun maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'eun tiˉ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'a peu-eˬ g'a pawˇ daꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ g'awehˇ daꞈ leh k'ehˉ daꞈ leh yaꞈ daꞈ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ leh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ pawˇ daꞈ leh te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ Yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ lawn, duˬ lawn, hpu lawn, shi lawn, kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. A naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, na-e la leh chehˇ sha la tuˬ awˬ pon naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ tehꞈ maˇ mawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ la leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ, yawˇ hui ve co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ, awˬ yuˬ yeˇ hkanˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve, bon cuˇ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ htaꞈ tehꞈ taˍ leh vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a te leh awˬ peu a laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon hk'a dehꞈ huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui ca ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ ve yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ geh daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ cawˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ tawˇ hkawˇ cawˬ laˇ. Chaw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'e le hpehꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh bon hkawˇ cawˬ laˇ. Venˇbaˆ hk'aw lo suh chehˇ ve chaw hui teˇ hpaˍ, neˇ aꞈ htehˇ taˍ ve chaw hui teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ htaꞈ bon chehˇ ve, nawˬ htaꞈ htaꞈ ve chehˇ ve, nawˬ geh bon hkawˇ cawˬ laˇ. Miˬguiˬ hk'aw nawˬ a tuˬ cawˬ maˇ cawˬ ve, nyi ma htaꞈ G'uiˬsha kuˬ piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve, loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw daꞈ kehˬ la, daꞈ kehˬ la hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ loˍ chehˇ ve, loˍ ve yaˇ nyi yaˇ piˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ nyi ma hk'aw cawˬ peuˬ laˇ. Ve